chi gyd am ddod yma. Petai 100% o bobl yma, byswn i'n falch. Dwi'n falchach byth o gweld gymaint o'n y bobl sydd yma. Gadewch ni edrych yn ôl ar ein sefyllfa ni. Yn 2004, ddaeth Llywodraeth Cymru gosod targed o gyrraedd yn nod oedd cyrraedd 25% o'r boblogaeth yn siarad Cymraeg erbyn y flwyddyn 2011. Canlyniad y cyfrifiad, 19%. Mae hwnna yn fethiant polisi. Gwrandewch, petai ysgol yn methu fel yna, bys y cliw o estyn yna bore di llun. Petai awdurdod lleol yn methu cyrraedd targed fel yna, bys y comisiynwyr yna bore di llun. Dyma neges sylfaenol ni. Dych chi di methu tasglu Cymdeithas yr Iaith Gymraeg bydd gyda chi o bore di llun ymlaen. A mae yna dewis. Mae yna dewis. Unai, dych chi'n gadael i dod trwy'r drws, neu di'n dod trwy'r ffenest. Dwi'n siarad fi am lobio, dyn ni wedi'n lobio am hanner canrif. Mae pob un ymgyrch yn cynnwys lobio. Ond os di'r lobio yn methu, dyn ni'n mynd trwy'r drws neu'r ffenest. Byddwn ni na. Mae yna 3 peth sylfaenol y tu ôl i'r manifesto ni'n goeddi heddi. A'r peth fwyaf allweddol, dyn ni eisiau byw trwy'r Gymraeg, a mae yna pethau hollol ymarferol gyda'i roi mewn lle o ddori i sicrhau y byddwn ni'n byw trwy'r Gymraeg yn y degawd nesaf. Oherwydd, cyfeillion, y degawd yma yw'r degawd tyngedfennol. Erbyn y degawd nesaf, erbyn y cyfrifiad nesaf, oni bai bod ni llwyddo i gael y maen i'r wal, bydd sefyllfa'r Gymraeg yn wirioneddol ddifrifol. Mae yna argyfwng. Mae yna argyfwng. A mae gwrthod cydnabod argyfwng yn gamgymeriad difrifol. Dyma rhai o'r enghreifftiau ar y symau. Yn y lle cyntaf, y methiant polisi. Faint o'r chi sydd yn cofio, yn 1988, daeth cylchlythyr allan. Oedd y cylchlythyr yna yn nodi'n benodol. Y dyle awdurdodau cynllunio ledled Cymru ystyried y Gymraeg fel ffactor cynllunio. O ganlyniad i deddf rhyddid gwybodaeth, dyn ni'n ffindio mas, mae 0.03 o'r holl ceisiadau cynllunio a ddynwyd amdano oedd yn cynnwys asesiad iaith. 0.03. Dyna cellir y sylw a roddwyd i rhywbeth i egwyddor a sefydlwyd chwarter canrif yn ôl. Os nad yw hwnna'n fethiant polisi, beth sydd yn fethiant polisi? Yn Wlad y Basg yn yr 20 mlynedd diwethaf, mae'r siaradwyr Cymraeg wedi cynyddu o 24% i 3... Wlad y Basg. Siaradwyr Basgeg. O ie, siaradwyr Basgeg. Siaradwyr Basgeg wedi cynyddu o 24% i 34%. Yr ail methiant. Methiant buddsoddiad yn y Gymraeg. Dyma un enghraifft i chi. Beth yw'r cyfanswm cyllid sy'n cael ei rhoi i fewn i'r 23 menter iaith ar draws Cymru? 1.5 miliwn. Da. Beth yw'r cyllideb mae Cadwch Cymru'n Daclus yn cael? 2.6 miliwn. 1.5 miliwn yn cael ei buddsoddi mewn mentrau iaith. 2.6 miliwn mewn Cadw Cymru'n Daclus. Dwi eisiau Cymru Daclus, ond eisiau cymunedau Cymraeg Daclus. A dwi eisiau buddsoddiad yn y cymunedau Cymraeg yna. Cymunedau'n gyntaf. Faint o arian y wariwyd ar gymunedau gyntaf? 40 miliwn. Faint o weithiau dyn ni'n clywed sôn am adfywiad economaidd ar Gymraeg yn yr un anadl? Just byth. Faint o arian sy'n cael ei wario ar addysg oedolion yn y gymuned? 5.6 miliwn. Gret. Pa ganran o'r 5.6 miliwn yna sy'n cael ei wario ar addysg i oedolion yn y gymuned trwy gyfrwng Gymraeg? Llai na 5%.
Mae angen ni edrych yn ofalus iawn ar gyllidebau Cymru ac ar y gwariant gan Cyngor y Celfyddydau, Cyngor Chwaraeon a Llywodraeth Cymru. A mi sylw ni nad ydyn ni'n gael y cyfran teg, y cyfran daeddiannol ar gyfer datblygu'r Gymraeg. A dyma'r trydydd methiant. Methiant mewn meddylfryd. Carwyn Jones yn dweud, mae gyda'r polisiau iawn. Mae gyda'r polisiau iawn, bys ddim yma heddi. Mae gyda'r polisiau iawn, bys bod yn dal i orfod brwydro i gael addysg Gymraeg. Mae gyda'r polisiau iawn, bys ddim yn poeni am ddyfodol Gymraeg. Mae'r polisiau yn fethiant. Mae Leighton Andrews yn dweud, dos o ddim ar gyfwng. Be ydych chi'n disgrifio de? Beth yw e, os nad yw'n ar gyfwng? Yn 1991, oedd 77 o gymunedau gyda dros 70% o'r boblogaeth yn siarad Cymraeg. Erbyn 2001, oedd yn 54. Dwi ddim yn gallu proffwydo na darogan, ond dwi'n awgrymu, mae'n bosib, mewn 3-4 wythnos, byddwn ni'n clywed bod na llai nag 20 o gymunedau yng Nghymru gyda dros 70% o boblogaeth yn siarad Gymraeg. Dyna pam bod yn argyfwng. Mae'n argyfwng ar ni yn ein cymunedau ni. Ac mae eisiau i'r gwleidyddion yma i wrando ar y sgwrs, ar y stryd, yn y tafar ac yn y cymunedau ni. Mae yna wir pryder am ddyfodol y Gymraeg. Dros y 500 mlynedd diwetha, mae 50 o ieithoedd wedi diflannu. Ac hwnna wedi gael effaith andwyol ar bioamrywiaeth a ddiwylliant y byd gyfan. Does dim un astudiaeth rhyngwladol yn deud nad yw cynnal tiriogaeth yn yr iaith frodorol yn allweddol i ddyfodol iaith. Mae'n allweddol bod ni'n cynnal cymunedau Cymraeg i iaith. Os nad ydych chi'n dallt hynny, ydych chi jyst ddim yn deall yr angen o ran y Gymraeg. Dwi ddim eisiau mynd trwy pob un o'r gweithredoedd rydyn ni'n gofyn amdano o'r cynllun gweithredu y manifesto yma. Ond eisiau sylw a tynnu sylw a 2 neu 3 o pethau, jyst i ddangos i chi bod ni wedi meddwl am y math o pethau gellir i'w wneud i sicrhau dyfodol i'r Gymraeg. Yn y lle cyntaf, dyn ni'n galw ar awdurdodau lleol i roi blaenoriaeth i gwmnïau lleol pe wnawn nhw'n gosod contractau allan. Dyna'r ffordd hollol amlwg o gefnogi'r economi Gymraeg. Yn ail, fel dyn ni wedi clywed yn barod, yr holl datblygu tai diangen mewn ymateb i ryw fath o pwyllgor cynllunio, arolygaeth cynllunio, draw yn Lloegr rhywle. Mae eisiau cael gwared arolygaeth cynllunio yna. Dyn ni eisiau arolygaeth cynllunio yng Nghymru, yn atebol i bobl Cymru. Dim i ryw foi mewn swyddfa yn Llundain rhywle sydd yn deud bod angen adeiladu miloedd. Dim jyst 850 o filoedd yn Nimbych, ond 10 o filoedd reit ar traws y gogledd yma. Toni, rho'r mic reit yn dy geg. O, a siwr rhoi'r mic yn fy ngheg. Esgusodwch fi. Ddim yn siŵr lle mae hyn yn arwain. A trydydd enghraifft. Dyn ni'n galw'n benodol mewn ymateb i'r argyfwng yma i sefydlu 6 i 10 o ardaloedd adfywio a datblygu'r Gymraeg a rhoi'r gyllideb digonol i'r ardaloedd yna i ddatblygu y Gymraeg ymysg y poblogaeth i gyd yn y cymuned yna. A mae hynna'n cynnwys nid yn unig y cymunedau yn y gogledd a'r gorllewin, ond cymunedau yn y de-ddwyrain hefyd. Dyn ni eisiau'r buddsoddiad teilwng yna. Ac yn erbyn addysg, pam dyn ni'n derbyn, pam dyn ni'n dal i dderbyn bod pobl ifanc yn cael 10 mlynedd o wersi Cymraeg ac yn gadael ysgol yn methu siarad Cymraeg. Mae angen chwyldro y maes dysgu Cymraeg. Gallen ni rhestru enghreifftiau eraill o'r un sydd gyda ni yn ein dogfen. Ond y peth bwysig oll yw hyn. Gallwn ni nawr ddim dibynnu ar Gaerdydd. Nac ar wleidyddion sydd lawr y mae Caerdydd. Nac yn wir ar wleidyddion yn yr awdurdod lleol.
Mae rhaid i ni creu y cynlluniau yma. Mae rhaid i ni ddod at'n gilydd i warchod ein cymunedau ac i ddatblygu cynlluniau hollol ymarferol a herio awdurdodau lleol a Llywodraeth Cymru i gefnogi, i hwyluso ac i hyrwyddo y cynlluniau yna. Ac oni bai bod hynny'n digwydd, da ni'n mynd i weithredu. Mae'r frwydr yma yn mynd i parhau, mae'r frwydr yna yn mynd i dwysau, a dyn ni'n mynd i byw ar ein traed, a dim ar ein gliniau. Diolch yn fawr.